Hello family members, apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 258 te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile as per 11th of January 2021 hisab te janai dibo. Hoile bi etu shuru na kura agete apni ke ekta bishi interesting laga ekta moi apni ke janai dibole mon ase. Moi apni ke last time te koise ki moikhan giveaway ekta New Year laga offer rakhishe. Tate moi 10 jon ke top up thali dibo koina koise. Aro etu piche te choi jon manu para aina loise, char jon aina loa nai. Friday tak rukhibo koise. Friday tu ki moi Sunday tak bi rukhishe, kun bi aha nai. Etu karne char jon tu ola tu hoile moi apni ke di dibole ase. Hoile bi etu alag unique tarika para dibole ase. Aji etia kuntu video ko ase, etu laga video te para bi moi ekta olabo, aro etu laga tu kali kobo. This week te charta episode te moi etu kuri na jabo. Etu kina kuribo koile moi bishi dikhi thake, kunba moikhan la family members khan tu hoile, "Moi first ase, moi first ase," koina comments kuri thake. Moi etu sai na bishi khushi pai ki apni khan first sabole bishi mon jai. Etu karne moi kun first etu niche te comment section te kuri na thakibo, etu manu laga naam select kuribo. Aji laga episode laga tu kali laga episode te moi koi dibo. Aro kali laga tu porson kobo, ena kurina ekta ekta hodai episode te ekta ekta olai na char jon tu olai na di dibo. Tu hoile moi koa nishina kun first aishe etu tu apni khan saishe koile niche te comment section te bishi dikhi thake. Moi bi first first koa hi duita tinta charta bi ahe. Etu kile traffic ekbar para bishi aha tu apni khan dikhibo napare, hoile bi moi laga te tu ahi kena thake. Etu karne moi apni ke etu screenshot kurina nahole etu screen record kurina dikhai dibo. Moi laga analytics YouTube Studio ase. Tate tu hoile kun first kurishe apni khan para nadikhile bi moi laga te computer para ekta olai jai. Etu karne kun tate first moi laga etu YouTube Studio te ahina thakibo, etu laga hisab te para moi apni ke dibo koa tu janai di ase. Etia aji la para khobor janai di ase. First te ase, etu sal 2021 te kuntu la sector te nahole ki laga te etu job tu bishi bisaribole nishina ase. Etu laga opor te economist expert khan para koa la opor te moi apni ke olop koi dibole mon ase. First te ase, full stack developers koa ase. Kun khan tu hoile web development laga maintenance aro functioning etu khan use kure, etu khan laga job koa ase. Aro artificial intelligence, AI khan koi, etu khan bi bishi demand hobo koa ase. Data scientist etu khan bishi demand hobo koa ase. Aro digital marketers etu tu pakka hi pakka moikhan sob jane ase. Etia tu kile mane online te para hi shopping sob business jai ase. Etu digital laga tu pakka etu demand tu thakibole ase. Aro etu piche te IT sector khan para bi etu bishi opportunity pabole ase koa tu dikhibo pari ase. Well, etu ase, enika koa ase, etu para apni yate jabo lage, enika nahoi. Hoile bi manu khan para enika koa ase koa la tu apni khan la knowledge karne janai di ase. Aro the next ase, aji Monday din te Supreme Court para bi etu center aro etia farmers khan kheti kam kura manu khan kondokol jalabo pare, farmers khan logote ekta support kuria nishina ekta tahan koa la tu dikhibo pari ase. Yate tahan para koa ase ki tahan extremely disappoint ase koa ase. Tahan etu negotiate kina jai ase center aro farmers khan kotha kura la tu sai na tahan ekdam khushi napa la tu dikhibo pari ase, ena koa ase. Yate CJI para koi ase ki center khan para etu implementation tu hoile rukhibole mon nai, farm law tu ini etu implement hoi jai dibole mon ase koa ase. Hoile bi tahan para koa ase etu tahan para hold te rakhi dibo koa ase, stay te rakhi dibo, aro etu protest tu continue kuribole dibo ena koa ase. Hoile bi etia kuntu border te boina tahan kuri ase, side tu change kuribo pare, hoile bi protest tu continue kuribi koina yate koa la tu dikhibo ase. Yate bishi important ekta Supreme Court para koa ase ki etia tak kun para bi ekta petition bi etu laga opor te, etu laga law para farmers khan labh pabole ase koina kun para bi etu court te ahina likhia nai. Etu ki ase eneka hudi ase center logote Supreme Court para. Aro etu bi koi ase ki bishi manu mure bi mure ase etu laga opor te. Aro yate manu khan khali mota khan hi nahoi, maiki khan bi bishi ahikena, ama khan bi etu bishi bura buri khan bi ahikena agitation kuri ase. Etu ki laga law ase, etu ki ase koina Supreme Court khan para bi etia koa la tu dikhibo paria, apni ke etu bi janai di ase. Aro next ase, India te etu particularly Karnataka te etu lithium kuntu para tu hoile eta electric vehicle laga battery khan, laptops laga, alag alag mobile phones laga etu banai. Etu laga tu ekta pabole, discovered kuribole parishe koa ase. Choto olop hi paishe koa ase, hoile bi bishi pabole tu expect kuri ase koina Atomic Minerals Directorate for Exploring and Research khan para koa la tu dikhibo paria, apni ke etu bi janai di ase. Aru next ase, Pune laga highway te duita separate accident kura te 10 jon bishi biya para jokhom hoise aru tin jon morise kola tu dikhibo pari ase. Ajikali moikhan Nagaland te bi jagale accident hoi jabo hoile bi tate Ishwar morom para manu tu moria nai. Etu karne etia notun sal ase, bishi prarthana kurna etu sal tu moikhan karne bishi kopal bhal hobole hisab te prarthana kurna gari chola khan hobi, kuku te ja khan hoile bi bera bole tu apni ke tu bi janai di ase. Aru next ase, Rajasthan te thakia ekjon bura para tu hoile, tai para yate koa ase, tai etu thuri kena hudia time te ki tai para etu maiki ekjon sundur sabole mon, maiki ke kotha kuribole mon, aru maiki para ki ki tai logote photo batha laga sabole mon para tai laga country India tu bikai dise koina kola tu dikhibo pari ase. Etu kina hoise koile ekjon maiki etu Pakistan laga ISI laga side para maiki para tai ke trap kurina ase. Tai logote kotha kurina ase, tai logote deri kotha kuribo, photo bhal bhal tai para etu nahua nahua la photo pathabo. Etu karne moi ke etu dibi, army khan kute jai ase, ki hoi ase, etu kobi koina etu laga sabole mon para tai para eneka information di thakela tu thuribo parise. Etu karne moi apni ke etu awareness eta koi ase, maiki sundur hoi kena aru maiki alag alag kuri kena apni logote ki ki kurina apni ke information lobole, ki ki lobole bi ahibo, apni ke bishi phasabole koshish kuribo. Kitia bi eneka la te apni naphasibi. Kunba maiki para achanak para apni ke line mari kena Facebook te para, etu bi Facebook para ase koi ase. Aru etu bi fake account thakise utu maiki tu. Eneka ahi ase koile ekta tu kiba ase koina apni jani bole bishi mon ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru next ase, yate moikhan la Prime Minister Narendra Modi para koa ase ki kuntu etia start ups khan, etu business choto moto aru dangor hoile bi India te ahi ase. Khali etu town te thakia manu khan para hi nahoi, hoile bi choto choto bosti cities khan te para bi olai ase kola tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, Saudi Arabia tu hoile apni khan sob manu para jani thaki bole, kunba jani na bole, etu bi dunia te ekta sobse dangor country ase, kuntu te para oil tu hoile produce kure, petroleum ase, ki ase, etu sob tu hoile. To etu khan para ekta Sunday din te announce kuri di ase ki eco city khulibo koi ase, kuntu tu hoile with zero cars, zero streets, zero carbon emissions. Mane tate gari na thakibo, gari rasta na thakibo, eku na thakibo. Ekdom etu nature laga banabo ase. Etu tu hoile 170 kilometer lamba develop kuribo ase. Kuntu tu nam tu The Line koina khulibo ase. Aru etu tu hoile Crown Prince Mohammed bin Salman para etu koa la tu dikhibo ase. Etu la infrastructure para 100 billion to 200 billion dollar etu cost tu jabole ase koa la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, last week te moi apni ke koise ki WHO laga chief para China khan para etu origin tu hoile corona kote para olaise, kina kurna olaise, etu sabole scientist khan jabole WHO para jabole thakia tu tahan welcome na kura la tu bishi disappoint kurna khushi na hoina koa la tu dikhibo parise. Hoile bi yate ekta report hisab te ahi ase ki WHO te para expert khan tu etu Thursday din te China te jabole ase koa la tu etu investigation kuribole kote para kina kurna olaise etu sabole karne koa tu Chinese laga National Health Commission para koa la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, almost 15 West Bengal BJP workers khan tu hoile bishi biya para etu jaga pai na hospital te admit kurna ase koa la dikhibo pare ase. Tahan kiba ekta event te attempt etu tahan ke attack kurise koa la tu dikhibo pare ase. Yate tahan para tu koa ase, etia ruling party TMC party kuntu Mamata Banerjee la ase. Well, etu kiman ta hosa ase koa na pare, hoile bi tahan para ena claim kura la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, Justice Sudhanshu Dhulia tu hoile ekta the Chief Justice of Guwahati High Court hoise koa la tu apni ke etu janai di ase. Tai tu hoile oath taking tu Chakali Raj Bhavan Guwahati te para luise koa la tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, Meghalaya te tu hoile school class 9 to 12 khan tu hoile pura etu bosti phale, town phale pura khuli bole ase aji para 11th of January para koina koa la tu dikhibo pare ase. Aru class 6 to 8 standard khan tu hoile bosti phale pura completely khulibo koa ase. Aru semi urban towns aru urban te tu olop olop jaga te khulibo koa la tu dikhibo pare ase. Aru class 1 to 5 standards khan tu hoile bosti phale tu pura khulibo hoile bi town khan te tu nakhulibo koa la tu dikhibo pare ase. Aru the next ase, apni ke moi aji morning bi ekta video thali kena koi dishe ki moikhan Naga manu para kunba ekta bosti te thakishe ki etu truck tu hoile bishi dangor gari tu hoile khali rushi para hi khichi kena ola la tu dikhibo pare ase. Etu laga opor te exactly information nai etia bi, hoile bi ekta report hisab te koi ase. ginger etu adu adu hoile pukhi kena jai thaka time te rasta te giri kena thakishe koishe. Driver bi etu jakham paishe koishe, hoile bi etu manu murila tu report kura nai. Hoile bi tate etu gari tania laga etu khan machinery ki ki nathaka karne public khan tate local manu khan pra tahan pra hi khichi kena olabole decide kurina koishe kola tu dikhibo parishe. Etu laga opor te BJP la spokesperson Mmhonlumo Kikon pra bi tai la Twitter te bi likhi kena etu post kurishe. Hoile bi tai pra bi koi ase, yet to identified koi ase. Etu exactly ki bosti ase, ki laga reason ase, exactly janibo para nai. Kali tak tu hoile report ahi jabo, moi janai tak ahishe koile moi apni ke koi dibo. Hoile bi etia tak tu iman information paishe kola tu apni ke tu bi janai di ase. Etia moi apni ke corona laga status tu hoile Nagaland, India aru world laga te jaldi hi janai di ase. Nagaland te aji tak total cases confirm hotu 11,978 ase, aru 115 active cases moikhan Naga manu khan etu la bimar pra etia lagi na ase, aru 74 manu murila tu dikhibo pari ase. India la te saishe koile 1 crore pra bishi total cases confirm hoishe, 2,22,526 etia India manu khan etu la bimar pra lagi na ase, 1,51,160 India manu khan aji tak etu la bimar pra murishe. Dunia la te saishe koile 9 crore pra bishi total cases confirm hoishe, 19,44,386 dunia te aji tak etu la bimar pra murishe koa tu apni ke tu bi janai di ase.